Единственный дальнобойный вот этот вот. Ну да, у меня тоже еще полтинник есть, и все, больше нету.